Hindek mol minê dît îno dê reqemê to de meftedê belgo buteyînim. Sed sihr minê di molo doyîna derê sed sihr ha. Sihrê telaqê bîn, sihrê întiharê bîn. Ko bira kotenek min berî heyveke du heyve gotê teqrîben min 40 jinê dixwastin. Dewr û berê Kurdistanê xirê ne Iraqê, Duwel Erebîye xirê. 80 sedê sihr e. Sahir bû sihrê diket. Sahir hoylxûnîye. Sahirê sihrê diket hoylxûnîye. Sahir bû nimûne Kevin berî deh sala, 15 sala, 20 sala çwenik sahireke, bû me serê dê bi kurê xwe çêke sihrekê, dê bêjtê kurê min rizqê wê hatiye girêdan. Rizqê wê hatiye girêdan, sahir dê çît heke tu yê defa bey paro bidey, dê sahir çil teke, dê wel teke ku tu bêefnik. Ku tu bêefnik wê cayê zor in. Dewr û berê Kurdistanê xirê ne Iraqê, Duwel Erebîye xirê. 80 sedê sihr e, 90 sedê. Ev e ne xir ez bêjim. Te çi sihrê çi karî girê de girî an te çi halet? Xwedê wekîl e, ez ê çûye mala. Min molatê hey. Eve eve teqrîben du sal û nîve haletê min eve min eve nedikir. Eve biçîkêt min îş tîj bîn. Bi vê re de ez kef mekî dibin. Ev biçîkêt min kevne di vê şolê de. Min ev şole dest pê îna û ez ê çûye malêt alemê. Min belgeşêt hey dewr û berêt akirê hel Duhokê bi Xwedê. Xwedê dînê xol Kîstaniyê hatiye nik min. Silêmaniyê tên, Hevlêrê tên, Duhokê tên. Ev halete bû min ê hatey. Nûke min malê hê hindek mal min ê îno dê reqemê to de meftedê belgo buteyînim. Sed sihr Min ê di mala we doyîna derê sed sihr ha sed sihr sed niviştî wella we billa we sihrê telaqê bîn sihrê întiharê bîn ev e kobraya lêre ji mala ya li alayê yê gotiye ez neşêm çime dewamê nasir di dewama xwe hêla niza 40 min têt parêt min du roj dev xwe min nagirin melyûneke yê hey ev e xaniyê we 15 sala xaniyê xwe erd kirey hindî mişterî dihêne jûr dê çîte Dê çîte jûr dê muameleyê pêk hên, dê mişterî çîte derê dê telefonê dê ket bû ket neşêt biket. Soyêq taksî telefona bû kêrey. Bêştê Nasir mişterî min ê hey. Ev e lêre mala wal aleyê. Dê telefonê bû ket dê bêştê filan kes ez ê dê telefona te kem bêna min a kurt bît. Yê welê kirê ku xwe nefero ji dest nede tê. Ev e xirp wastê ejne ye. Ev e kobra kotenek min berî heyveke du heyve. Gotê teqrîben min 40 jinê dixwastê. Gotê ey ji tê nagem. Gotê ev e kobrakê cihêla ji gelekê sport e. Xaniyê xwe hey, dikana mobayîla hey. Û gelekî zengîn e. Gotê no ser hindî jina dixwazim gotê no bine qesmet. Yek celsê min pê vexwîn ev e kobra hat jina xwastî elhemdulillah nîşanî ji dînîtin va roja ji dînîtin kobrayê roviyê ye û yê hat yenik min min mala xalê xwe şiya pê vexwîndê xir belge û delîlîş. Xwedê li min îş hat biye kirin elhemdulillah min bi xwe pê vexwîne va salek û du heyv ez pê vedixwînim elhemdulillah ya nexweşiyê bû çêkiribî bes min pê vexwîne va saleke salek û nîv elhemdulillah ez nexweşiyê xilas bîm. Û ez bi rêko, bi rêko xêzana xwe bîme miraqî. Nexwe ez nûke min ilim nîye. Min ilim nîye ez miraqî me. Erê wella. Ez rêko xêzana xwe bîme miraqî. Xwedî jiyan hindek jara tehdîd bûme têne û dî mişkîla bûme çêdiken bes elhemdullah em narastîn û em behsê kes iş nakin înşallah. Heçî ji behsê me diket gerdana we aza. Çimkî ev babet e kes nedîtiye. Heke te pê vexwîn çimkî halet nûke hê dê pê vexwîney dê pê vexwînê nexweş e. Nexweşê di mal de dê pê vexwînên helek du hel sê hel te dît nexweş pitir têk çû çimkî ejnê cismi de heke te nexweşe pê vexwîn dê têk çî dê bêjinê meloy welê kir em welê nakeyn em dê ejne îne ser rêkê ne bi wastê xwe me çi ejneş nîne û çi ejnaş me îstîmal nakeyn û xwe ejnekîş min nîye bes em nexweşe îlaç dikeyn nexweş ejne tête ser zimane sihrê di xwe nîşa me didet bêca bo çi sahir ez sihrê diket sahir bêjtê înnema nehnu fitne sahirî bîye sahir hoylxûnîye.